ba podcast ohin loron. Ita iha bainaka espesiál tebes ne'ebé marka prezensa iha ne'e, Sua Exelénsia, Señór Sekretáriu de Estadu de Florestas, Enjeñeiru Fernandino Vieira da Costa. Loron di'ak, Señór Sekretáriu de Estadu. Loron di'ak. Benvindu mai podcast Viajen Polítika nian, agradese tebes hodi kolabora, hodi simu konvite husi Youth Conversations. Ya, obrigadu, obrigadu. Ba podcast Viajen Polítika nian ohin loron, Señór Sekretáriu de Estadu, ita sei dada lia kona-ba selebrasaun planeta Terra nian, ka rai nian, ne'ebé ke tinan-tinan selebra iha loron 22 fulan Abríl. Entaun, Señór Sekretáriu de Estadu, liga ba asuntu ne'ebé ke importante, kona-ba loron planeta Terra nian, ita hatene katak planeta rai globalmente enfrenta dezafiu oioin, ka enfrenta problema oioin, liga ba iha konsekuénsia alterasaun klimátika rasik. Sin, sin, sin. No iha ita-nia rai Timor-Leste, liuliu ita haree hamutuk ba períodu bailoron, ka inundasaun ne'ebé ke afeta ba komunidade barak. No afeta mós oinsá sira atu bele sobrevive ba problema ne'e rasik, problema liga ba mudansa klimátika, ita bele dehan hanesan ne'e. Entaun, iha ne'e mós importante tebes atu hatene vizaun husi nonu governu nian, liga ba iha oinsá atu governu bele halo mitigasaun ba alterasaun klimátika ne'e rasik. No aleinde ne'e mós, presiza mós hatene espesifikamente asaun konkreta. Pois, planu asaun husi Sekretaria de Estadu Floresta nian ba implementasaun nia planu asaun ne'e rasik. Ya. Ya, obrigadu barak. Nonu governu konstitusionál, liuliu iha Sekretáriu Estadu Floresta, Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska i Floresta. Sekretáriu Estadu Floresta iha 14 programas ne'ebé mak hetan aprovasaun iha Parlamentu Nasionál durante implementa períodu 5 anos mai. Husi polítika ne'ebé maka hanesan programas ne'ebé maka hetan ona aprovasaun iha Parlamentu Nasionál, sei implementa durante períodu 5 anos mai. I aleinde atu polítika ne'ebé maka importante, ne'ebé maka aliña ho perguntas ne'ebé maka hanesan ita hato'o mai mak oinsá para atu bele kontinua implementa kuadrus legais, inklui lei baze floresta, kona-ba jestaun no protesaun rekursus florestas ne'ebé maka hanesan iha. Ita iha lei lubuk ida ne'ebé maka hanesan prodús ona, governu anteriór prodús ona. I liuliu lei baze jerál floresta nian, no mós lei númeru 5/2016, kona-ba Sistema Nasionál Área Protejida. Lei sira-ne'e maka sei ita bele sai hanesan baze legál para ita hodi bele implementa, hodi bele fó protesaun no konservasaun ba ita-nia rekursus florestas no ita-nia ambiente ne'ebé maka hanesan iha, hodi nune'e bele prevene problemas ne'ebé maka akontese iha ita-nia rai no mós iha rejionál no iha mundiál. Problema mudansa klimátika ne'ebé maka akontese iha mundu tomak, liuliu mós akontese iha ita-nia rai. Ita hotu-hotu hatene katak problema mudansa klimátika ne'e problema mundiál ne'ebé maka tantu akontese iha ita-nia rai, iha rejionál no iha internasionál. Tanba husi atitude umanu ne'ebé mak sei iha, iha mudansa de teknolojia nasaun sira ne'ebé maka hanesan avansadu. Entaun, dezenvolve hanesan indústria, buat sira-ne'e maka hodi bele akontese problema mudansa klimátika. I segundu pontu, problema ida maka tanba ita-nia komunidade, ita umanu, ita la moris harmonia ho natureza. Ita la moris harmonia ho ambiente ne'ebé mak iha, ida-ne'e mós sai hanesan kauza ida kona-ba problema mudansa klimátika. Tanba ne'e maka presiza iha sensibilizasaun ne'ebé mak kle'an liután, hodi nune'e ita-nia sidadaun timorense komprende kona-ba problema ne'ebé maka hanesan akontese iha rai. Tenke ser kria konsiénsia ba sira sidadaun rasik para sira iha responsabilidade hodi bele fó konserva i protesaun ba ita-nia áreas floresta no ambiente ne'ebé mak iha. Obrigada, señór Sekretáriu Estadu. Foos duni, hanesan señór Sekretáriu Estadu mensiona ona katak ita Timor-Leste, ita iha kuadru normativu, kuadru jurídiku sira ne'ebé ke adekuadu hodi hatán ba problema sira-ne'e rasik. No mós, aleinde ne'e, ita mós presiza nu'udar umanu, nu'udar ema, ita mós presiza moris iha sensibilidade atu mós fó apoiu ka moris hodi prezerva ambiente. Katak la'ós de'it kuadru normativu ne'ebé ke iha bele ona kontribui ba mitigasaun, maibé ita nu'udar umanu mós tenke kontribui ba iha prezervasaun ba meiu ambiente sira. Entaun, señór Sekretáriu Estadu, aleinde ne'e, señór Sekretáriu Estadu mós bele ko'alia uitoan ka fahe ho ami kona-ba polítika reflorestasaun rasik ho ninia importánsia sira ba reflorestasaun. Ha'u hanoin iha polítika nonu governu konstitusionál ne'e ita nafatin fó konsiderasaun, fó importánsia kona-ba programa i atividade reflorestasaun, ita kontinua implementa planu no konservasaun floresta ne'ebé aprovadu ona iha 2012, hodi promove reflorestasaun no agrofloresta, prátika sustentável iha territóriu tomak, no inklui mapamentu no inventarizasaun ba espésies florestas ne'ebé mak iha. Ita iha polítika, ita iha programa ne'ebé mak hanesan iha, oinsá para atu bele envolve ita-nia komunidade tomak para atu bele partisipa iha prosesu dezenvolvimentu, oinsá para atu bele fó prezervasaun no fó protesaun ba ita-nia floresta ne'ebé mak iha. I inklui oinsá para atu bele partisipa ativu iha programa no atividade reflorestasaun ne'ebé mak hanesan iha. Ita hotu hatene katak ita-nia rai territóriu Timor-Leste tomak, ita iha área krítiku ne'ebé mak hanesan luan tebetebes. Entaun presiza iha envolvimentu sidadaun hotu-hotu para atu partisipa iha atividade refere. I ho asaun sira-ne'e maka sei bele responde ita-nia problema mudansa klimátika ne'ebé maka akontese tantu iha ita-nia rai no mós iha rejionál. Ita iha polítika ida maka oinsá nonu governu konstitusionál nafatin prodús ai-oan tokon ida por ano, hodi nune'e bele distribui ba ita-nia komunidade, ou bele reabilita fila fali ita-nia área degradada sira ne'ebé mak hanesan tinan-tinan akontese. Ita iha polítika nonu governu konstitusionál, ita iha bazeia ba dadus ne'ebé mak hanesan iha, ita kada tinan ne'e, ita iha 1.77% ne'ebé maka degradada. Entaun ita iha atividade deforestasaun. Deforestasaun ne'ebé maka hanesan kuaze akontese tinan-tinan iha ita-nia rai-laran. Hodi atividade deforestasaun ne'ebé maka hanesan akontese ita-nia rai-laran, ida-ne'e fó impaktu negativu, fó impaktu ba dezastre naturais ne'ebé maka akontese iha ita-nia rai tinan-tinan. Tanba ne'e maka iha polítika nonu governu konstituisaun, ita nafatin promove atividade reflorestasaun no agrofloresta ba iha ita-nia komunidade sira ne'ebé maka moris iha área rurál sira. Sira iha komitmentu, se ita envolve nafatin sira iha prátika reflorestasaun no agrofloresta, hodi nune'e sira iha maturidade, sira iha responsabilidade hodi partisipa iha programa refere. Obrigada barak, señór Sekretáriu Estadu. Hanesan señór Sekretáriu Estadu mensiona kona-ba komunidade sira ne'ebé ke moris iha área rurál. Entaun, iha pergunta tuirmai, atu liga liu fali ba sira ne'ebé ke moris iha área rurál, parte ba iha foho sira. Ne'ebé ke sira-nia moris, señór Sekretáriu Estadu hatene, ita-nia realidade katak sira ne'ebé ke moris iha foho depende loos ba ai-horis. Depende ba ai-horis, no sira halo atividade hanesan halo kasa, ka sai kasadór. hodi hatán ba sira-nia nesesidade bázika sira. Sin, sin. I entaun, Señór Sekretáriu de Estadu, oinsá Señór Sekretáriu nia perspetiva, observasaun ruma kona-ba situasaun hirak ne'ebé ke ba komunidade sira ne'ebé ke moris kontinua bai-horis, ne'ebé ke dala ruma bele fó impaktu ba iha ambiente rasik, Señór Sekretáriu Estadu. I entaun liga ba ida-ne'e, bele mós, Señór Sekretáriu Estadu mensiona kona-ba prezervasaun ba ekosistema no habitat naturál sira, se ita-nia komunidade sei kontinua moris bai-horis, no kontinua moris halo no kasa, ne'e fó impaktu ka lae ba ekosistema? Ha'u sente nia impaktu ne'e maka'as. Ita hotu hatene katak iha nasaun Timor-Leste ne'e, ita-nia komunidade ne'e, nia moris ne'e, 75% ne'e, nia moris ne'e depende ba rekursus naturais. Sira-nia moris ne'e sei depende ba rekursus naturais. Sira-nia atividade konsumu ba enerjia uma laran, sira hanesan ai, tesi ai, sunu ba enerjia uma laran nian ne'e, ne'e sei maka'as tebetebes. Segundu, sira sei depende ba rekursu floresta ba konstrusaun uma, kaza ba uma. I sira sei uza rekursu naturais floresta ba atividade públiku nian, hanesan sira se karik sira iha área rurál, sira iha serimónia kazamentu, iha serimónia kultura ruma, sira sei depende ba be rekursu florestas ne'ebé mak iha. Hanesan sira sei bá tesi ai, sei bá utiliza ba serimónia kultura, buat sira-ne'e. I buat, ikusliu maka rekursu florestas ne'e mós sira utiliza rekursu floresta ne'e ba hanesan be ba dezenvolve hanesan ba kaixaun, ne'e? Kaixaun ne'e mate ne'e uza ho ai, entaun ida-ne'e mós importante. Entaun ba ita iha moris, komunidade sira ne'ebé moris iha área rurál kan, sira labele asesu mai iha kapitál hodi asesu ba bese tanba limitasoens finanseiru, entaun nia labele sosa kaixaun ne'ebé mak hanesan nia folin ne'e karu. Entaun sira presiza utiliza be rekursu naturais floresta ne'ebé mak hanesan iha sira-nia área moris ba. Tanba ne'e maka ha'u hanoin presiza tempu duni para atu bele iha fó konsiénsia ba ita-nia komunidade rasik para atu bele konsiénsia katak sistema atu konserva no proteje rekursu floresta, liuliu ambiente ne'e, ne'e tenke ser partisipasaun sidadaun hotu. La'ós de'it parte governu, maibé tenke ser partisipasaun komunidade hotu, liuliu ita-nia joven sira ne'ebé mak hanesan iha banku SD, SMP, sira iha papél ida importante para atu bele fó, komesa ona hanorin ona sira oinsá para atu bele moris armonia ho ambiente, moris armonia ho natureza, moris armonia ho floresta, hodi nune'e bele saida. Papél ida-ne'e tenke ser hahú husi joven. Tanba joven sai hanesan ajente transformadór ba ita-nia sidadaun sira, liuliu ba ita-nia komunidade, hodi nune'e sira bele hatene katak moris armonia ho ambiente, ho floresta, ho natureza ne'e mais importante tebetebes ba vida moris ema nian. Tanba ne'e maka ita hatene katak iha parte Amu Papa, Amu sempre deklara katak tinan liturjia ho tinan ekolojia. Tanba ema mundu komesa preokupa kestaun ida ne'ebé maka hanesan iha katak ita ema umanu, ita labele agora daudaun ita la moris armonia ho natureza. Tanba ne'e maka ha'u hanoin mensajen ne'ebé maka hato'o husi ita-nia Amu Papa ida-ne'e, ne'e mensajen ida importante ba nasaun sira hotu, liuliu ita Timor-Leste, para aliña ho ita-nia polítika governu nian para hodi bele halo prevensaun ba destruisaun ita-nia ekosistema ne'ebé maka akontese ita-nia rai. Tanba buat sira-ne'e maka sai fó perigu, fó dezastre naturais ba ita sidadaun rasik. Entaun, Señór Sekretáriu de Estadu, hanesan ohin mensiona katak ita-nia rai Timor-Leste, ita bele dehan katak 75% moris bazeia ba iha Moris depende ba rekursu floresta ne'ebé mak Sin, Señór Sekretáriu de Estadu. I entaun, hanesan ita bele dehan fali ezisténsia husi Tara Bandu. Karik señór Sekretáriu Estadu bele partilla ho ami, Tara Bandu ne'e rasik bele ka lae, ka importante mós ba prezervasaun ba meiu ambiente iha Timor-Leste, ezisténsia Tara Bandu ne'e? Ha'u sente atividade programa Tara Bandu ne'e, ne'e mais importante tebetebes. Tanba ita uluk, ita iha tempu, ita beiala sira, sira iha lei ida, lei tradisionál. Lei tradisionál ne'ebé mak hanesan iha Tara Bandu. Kuandu iha Tara Bandu ne'e sira-nia kultura ne'e atu bandu duni ba rekursus ne'ebé mak hanesan iha. Tanba ne'e mak hanesan Tara Bandu ne'e, ne'e tenke ser mai husi vontade. Vontade sidadaun rasik, vontade husi komunidade rasik, vontade husi ita-nia lia-na'in sira ne'ebé mak hanesan iha. Hodi nune'e ita bandu, ita tara bandu i ninia valór, valór kultura ne'e tenke ser iha. Tanba ne'e mak hanesan iha atividade lubuk ida ne'ebé mak hanesan hala'o, liuliu iha Tara Bandu ne'ebé maka ha'u partisipa hanesan Sekretáriu Estadu Floresta, partisipa iha atividade Tara Bandu ne'ebé mak hala'o iha munisípiu Likisá no Ermera. Ida-ne'e hanesan regulamentu ne'ebé maka sira hala'o iha nivel suku nian. Regulamentu ne'ebé maka hanesan sira hala'o iha nivel suku, ne'ebé maka sira hamutuk organiza malu, tuur hamutuk, ho lia-na'in sira, ho juventude sira, hodi bele hala'o regulamentu suku ida-ne'e. Ita saida mak bandu, saida mak la bandu. Ne'e sira mensiona iha regulamentu ida-ne'ebá. Tanba ne'e maka liga ho benefísiu. Ha'u sente katak ida-ne'e nia benefísiu ajuda tebetebes parte governu nian, para atu bele konserva no proteje ba ita-nia natureza, liuliu ita-nia ambiente i floresta, ne'ebé maka hanesan iha ita-nia rai. So, ho ida-ne'e maka ha'u hanoin bele ita-nia komunidade sira bele iha vontade, iha konsiénsia hodi fó protesaun ba ita-nia floresta no ita-nia ambiente. Ita hotu hatene katak iha kapitál Dili ne'e kuandu sempre udan tau rai, foin mak oras ida oras rua, kuaze Dili laran ne'e kuaze ita atu moris ladún di'ak tanba kuaze infraestrutura ne'e hetan destruisaun maka'as. Bee sa'e, tanba ita-nia baze sidrófika ne'ebé maka hanesan iha, ita-nia mota sira ne'ebé maka hanesan iha, hetan destruisaun mós. Tanba iha deforestasaun ne'ebé maka hanesan maka'as tebetebes iha ita-nia munisípiu hanesan iha Aileu, Ermera, no mós Dare, atividades umanu ne'ebé maka hanesan la moris ho familiár, la moris harmonia ho ita-nia ambiente, ita-nia floresta ou natureza, fó impaktu ba ita, i ba akontesimentu dezastre ne'ebé maka sempre akontese iha ita-nia kapitál Dili. Tanba ne'e maka ha'u hanoin Tara Bandu ida-ne'e hanesan ajuda tebetebes parte governu nian, oinsá para atu bele prezerva ita-nia floresta, ita-nia ambiente ne'ebé maka hanesan iha. Obrigada, señór Sekretáriu Estadu. Resposta ne'ebé ke kle'an tebes, hodi hatán ba kestaun Tara Bandu nian, loos duni katak ita-nia sidadaun sira dala ruma barak ne'ebé ke moris iha área remota sira dala ruma sira ladún iha koñesimentu ba lei formál, ita bele dehan hanesan ne'e. Entaun barak liu sira sente dehan, oh, justisa tradisionál tanba liga liu ba sansaun natureza. Sin, sin, sin. Entaun obriga sira tenke Tenke ser tuir duni, sin, sin. Obrigada, señór Sekretáriu Estadu. I entaun, komu ohin señór Sekretáriu Estadu ohin ko'alia kona-ba papél juventude nian, joven nian. Entaun, iha ne'e mós, iha ami mós hakarak husu, liga ba pergunta katak oinsá joven sira hola parte iha planu asaun no atividade de florestasaun ne'e ka lae. I papél saida husi joven sira kona-ba prezervasaun meiu ambiente. Ha'u hanoin papél importante, partisipasaun joven sira iha asaun konkreta, liuliu iha atividade reflorestasaun ne'e muitu importante tebes. I durante ne'e ne'e ita iha serimónia dala ruma tinan-tinan, ita iha serimónia Dia Nacional do Sândalo e das Florestas, ne'ebé maka sempre ita selebra iha tinan-tinan, no mós iha tinan ida-ne'e mós ita selebra Dia Mundiál Floresta, primeiru vez ne'ebé maka hanesan ita selebra iha nonu governu konstitusionál. Ida-ne'e hanesan serimónia ne'ebé nasionál no mundiál ne'ebé maka ita halo ho objetivu hodi envolve ita-nia sidadaun timorense, liuliu envolvimentu ba ita-nia juventude sira hodi partisipa iha dezenvolvimentu, liuliu iha parte programa ida reflorestasaun ida-ne'e. Tanba ita hotu hatene katak papél ida joven ne'e oinsá para atu sai hanesan transformadór knowledge, informasaun ba ita-nia komunidade, sai hanesan implementadór ba programa asaun konkreta ida ne'ebé maka hanesan benefisia ba ita-nia povu, no mós ba ita-nia nasaun rasik. Tanba la'ós husi joven, ha'u hanoin difisil uitoan. Tanba ne'e mak presiza iha papél ida importante, partisipasaun joven iha asaun konkreta ne'ebé maka hanesan ita ohin temi ne'e. Hodi nune'e, ita iha sidadaun sira ne'ebé mós moris iha área rurál, sira iha maturidade, sira iha sente iha responsabilidade para atu fó protesaun no konservasaun ba ita-nia floresta ne'ebé mak iha. Oinsá para atu bele bandu ema labele tesi ai, labele sunu rai, labele kasa animál fo'in ne'ebé maka akontese ita-nia rai. Imi haree, kauza sábadu, domingu, ita-nia sidadaun sira sei lori kakatua, loriku, manu, mai hamriik iha estrada ninin-ninin sira, iha parte Delta 2, iha parte iha Colmera, iha fatin-fatin di. Ida-ne'e hatudu katak ita-nia sidadaun seidauk iha konsiénsia para atu bele konserva ita-nia flora, fauna ne'ebé mak iha. Tanba ne'e mak hanesan asaun konkreta ne'ebé husi juventude, ida-ne'e mais importante, hodi bele sede. Ko José Sekretáriu Estadu, kuandu ita ko'alia kona-ba juventude, ita ko'alia kona-ba papél joven, se ita dehan kona-ba jerasaun futura, ohin loron agora kedas loos amura hein fali ba bainrua, tenke ser partisipativu, no inklui mós ba polítika governu sira-nian atu hatene kona-ba nesesidade Estadu ne'e rasik. Entaun, Señór Sekretáriu Estadu, iha pergunta ida tuirmai tan, hakarak husu mós Señór Sekretáriu Estadu atu partilla ho ami saida mak Señór Sekretáriu Estadu nia hanoin, no buat ne'ebé ita sente katak urjente tebes ba Timor-Leste, hodi halo atu kombate mudansa klimátika. No oinsá mak joven sira bele kontribui ou ajuda. Muito urjente, importante liu maka tenke ser iha be sidadaun hotu-hotu tenke ser nia sente katak tenke ser moris harmonia ho ita-nia natureza. Moris harmonia ho ita-nia ambiente, floresta. Tanba ita labele hein katak ema tenke ser iha governu, tenke ser iha polísia, iha guarda floresta, mai bandu maka ita ta'uk. Maibé ita mós, ita nu'udar sidadaun timoroan, ita iha responsabilidade ba rai ida-ne'e. Ba rai ne'e nia di'ak ne'e, ne'e responsabilidade la'ós ba governu, maibé responsabilidade ba sidadaun timoroan hotu. Tanba ne'e maka ha'u hanoin presiza mós iha sensibilizasaun ne'ebé maka efetivu, sensibilizasaun ne'ebé maka la'o nafatin, ba tantu husi ita-nia joven sira, no mós governu, husi sosiedade sivíl. Hodi nune'e ema hotu-hotu tenke ser iha konsiénsia uitoan kona-ba ambientál, kona-ba floresta ne'e. Tanba ita hotu hatene katak problema mudansa klimátika ne'e kuaze akontese iha mundu tomak. Ne'e afeta mós ba ita-nia rai Timor-Leste ne'ebé maka hanesan rai ki'ikoan, ne'ebé mak hetan mós impaktu maka'as tebetebes. Tanba ne'e maka ha'u hanoin partisipasaun sidadaun hotu, sidadaun timorense ba iha problema mudansa klimátika ne'e mais importante. Liuliu oinsá para atu bele moris harmonia ho ita-nia natureza, moris ho harmonia ho ita-nia floresta no ambiente. Atu kontribuisaun ba meiu ambiente la'ós servisu governu nian. Ne'e la'ós servisu governu nian, ya. Sin, servisu ita hotu-hotu nian. Ikus liu, Señór Sekretáriu Estadu, ami mós hakarak hetan mensajen ikus ida, Señór Sekretáriu Estadu, liga ba joven sira, iha kontestu kontribuisaun individuál hodi prezerva meiu ambiente rasik. Juventude husi Tutuala to'o Oekusi, husi Ataúro to'o Betano. Papél juventude, joven timorense ne'e muito importante. Hodi transforma informasaun ba ita-nia sidadaun timorense ne'ebé mak moris iha kapitál, iha munisípiu, iha postu administrativu no suku no aldeia. Hodi nafatin respeitu, moris armonia ho ita-nia floresta, moris armonia ho ita-nia natureza, ambiente, hodi nune'e bele fó sustentabilidade, tantu moris, ekonomia no sosiál kultura iha ita-nia vida tomak. Tanba ne'e maka apela ba sidadaun timorense, liuliu ba juventude, hodi transforma informasaun ida-ne'e ba ita-nia sidadaun hotu, hodi nune'e ita bele moris armonia ho ita-nia natureza, hodi nune'e ita labele mosu dezastre naturais ne'ebé maka akontese tinan-tinan iha ita-nia rai-laran. Hodi nune'e bele fó todan nafatin ba ita-nia governu, hodi responsabilidade naha boot ne'ebé maka hanesan mosu daudauk iha ita-nia rai. Obrigada barak, Señór Sekretáriu de Estadu, ba esplikasaun, ba tan pergunta sira hotu nu'udar joven, orgullu tebes ba esplikasaun sira tomak. I ba kolega joven sira hotu, mai ita kontribui hodi prezerva ita-nia rekursus naturais, liuhusi kontribui ba ambiente ne'ebé ke sustentável. Obrigada, Señór Sekretáriu. Obrigadu, obrigadu.